Hei! Aku lah tahu galo-galonyo. Tiara, jangan kasih tahu Indri ya. Kalau kemarin tuh aku tuh jalan sama Farel. Jangan kasih tahu. Iyo, iyo, dak aku kasih tahu. Asal kau bicara dengan aku. Oh, tenang be. Nah, ini nantok kau bae nah ya. Mana, mana, mana? Nah, nantok kau bae, tapi jangan kasih tahu ya. Iyo, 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 iyo. Jangan kasih tahu Tiara. Iyo, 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 dak aku kasih tahu. Makasih ya tiket nontonnya ya. Iya. Iyo, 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 aku pergi. Ya. Ambil, ambil. Iya, dah. Now it's Costa. Deflected behind for a corner kick. Aku sekarang lah tahu galo-galonyo. Tahu apa? Ngakulah. Tahu apa, Dek? Kau ngakulah, aku lah tahu galo-galonyo sekarang. Oh iyo, Dek. Jangan kasih tahu Abah, Dek. Kalau aku nggak sekolah, ya. Dak aku kasih tahu Abah, asal kau bicara dengan aku. Jadi dah beli ke kuota 10 giga? 10 giga. Yo. Dah. Tambahlah. 15 giga lah. Yo, yo, yo. Oke. Yo, dak kasih tahu dengan Abah. Sip. Aku main dulu ya. Oke, hati-hati, Dek. Dadah. Pergi, siapa tahu dapat cewek cantik. Abah! Abah! Ngapo? Aku lah tahu galo-galonyo. Kau tahu galo, Tiara? Nah, Tiara, jangan juk tahu mama kau kalau papa kau ni galak keluar malam. Eh, agi Abah, agi Abah kasih duit, ya? Iya, Bah. Iya. Tidak aku kasih tahu, tenang bae. Iya. Asal Abah bicara sama aku. Oh, iya, boleh, boleh kasih duit. Nah, ini duitnya. Ya. Nah. Kurang? Kurang lah. Aduh, udah kurang. Mana, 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 mana? Hah? Galo-galo be, galo-galo be. Oh, iya. Tidak, Bah, tenang be. Dak Abah nak bayar parkir mak mano? Dak usah lah, Bah. Tenang be, dak aku kasih tahu. Iya, iya, sudah, sudah. Ya sudah, Bah. Aku nak nongkrong dulu ya sama kawan aku. Iya, jangan tahu ya. Makasih, Bah. Iya, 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 iya. Iya. Dadah. Ya, hati-hati di rumah, di jalan. Mang Dial, aku lah tahu sekarang galo-galonyo. Kau tahu yang sebenarnyo, Nak? Iya, aku lah tahu sekarang galo-galonyo. Ini bapakmu, Nak. Bapakmu.